Salve família, Clesmar ku MC Pika dos Pika. Antes di nu kumesa vídeo família, inscreve na canal, kumenta, compartilha e deixa kel like pa subi retenson na YouTube família. Dja bu inscreve? Dja bu kumenta? Dja bu partilha família? Ka bu skese di kumenta li na kumentáriu e da kel bu sujeston di vídeo família. Bu sa intende? E Nu da másimu di mural ki nu pode na kel vídiu, pabia kel vídiu é txeu inportanti. Família Xamin dexa-m própi li un abrasu, un forsa pa kel família la di Txar Santu Antóniu. Kel mininu kaba di perde, dja enkontradu. N ta spera ma sta tudu dretu ku el mésmu, di korason mésmu, di korason, i ma tudu ta kóre dretu i ma el sta djuntu ku se família en pas, ma tudu se família sta ta dretu, ta kóre ben. Un korenti di txeu forsa, txeu alegria pa nhos. Es momentu di forsa i. Cabo Verde sta ku nhos i tudu pisoas sta deseja nhos forsa i kada vez mas pa nhos fika mas forti i Dios ta bensua nhos ok nton nu sta djuntu ok Cabo Verde sta ku nhos i oji tanbe nu sen fala sobri MC Prego Prego i Tranka Fulha familia nton antis di kel la xa fla nhos tanbe ma mano Djin West dja kaba di lansa novu musika mano Djin West bro Djin West é novu promesa di rap kriolu musika txoma kel omi txeu bifi fladu é pa kel omi nton nhos fika ligadu nhos ba odja familia nhos suporta Djin West É un rapper ki sen staba ta fadja un trabadju N dexa un brasu Tanbe N ta dexa na diskrison tanbe link di kel video li É so pa nhos ba panha G-West Bu sa intende? Kel omi familia Fika ku kel nomi na kabesa li G-West ta ben representa na novu senas Ba obi kel track li Manu sta fudidu mesmu Aguenta manu GS é nos, nu sta la Rapaz, nhos aguarda, já já GS ta stora, ok? Tudu algen pa djuda kel múzika li txiga 20 mil, ok? Ô 50 mil, ô 100 mil Múzika ku 2 mil N da tudu algen ki ta fitxa ku Pungo MC di verdadi pa bai pa kumenta na kel vídiu li Nu ben pa Pungo MC la na GS ma ken ki ta fitxa ku nos di verdadi, ok? Nton, nu sen fala, nton MC Prego Prego, MC Tranga Fulha Ma, manu staba la na programa Boka a Boka, manu Tropa, é so é so isi pes djuntadu MC prego prego ku MC tranka fulha djuntu mano é so filme mano é so resenha das braba mano mano bu txeka tipo rapaz tem um espontaneidade mesmo real mesmo mano rapaz sa kada vez na comédia rapaz sabi e entretene mesmo mano rapaz é sabi kuse ki é entretenimento bro rapaz ki apesar de tudo mas Tudu joven i tudu sa ta faze susesu, ma rapaz ten puder i ten sabedoria di entreten pisoas, ntende? Mano, mi ri so ri kel dia bro, so ri, so ri, ku pregu pregu tranga fla, un é makaku, kel otu é makaku, bai keli bai kela, bu sa ta panha keli, mano seriu bro. Bu ta ntende? Pamodi kes rapaz sa ta manti kada vez, kada vez mas na pódiu. Pamodi rapaz ten kapasidadi di entreten pesoas. Rapaz dja sabe kuse ki povu gosta, manu. Dja sabe kuse ki povu sa nesisita. É kela ki rapaz sa ta oferese povu, manu. Bu ta ntende? I, nton, rapaz sa ten un stratéjia di kada vez mas sa ta leba-s alén. I ten otus artista ki sa ta kumesa gosi, ten ki ta kumesa spelha na kes artista la ki ten stadu ta manti senpri na midia. Kuzê ki es faze i ta viraliza i kuzê ki es faze pesoas ta gosta. Pamodi dja es konxe merkadu, dja es konxe kuzê ki pesoas sa ta gosta, nton é kel-la ki es sa ta oferese, ok? Rapaz dja sabe ki produtu ki sa ta bende. Mas txoma-m txeu parti la na un. Video ki sa sa pes i tranga fulha MC prego prego ta papia nton MC tranga fulha kre konvida prego prego pa un fiti ba ta as tanta prego prego ta fla ma fiti é pa paga ma fiti é pa paga as tanta pa paga tranga fulha ta fla si abo da beri beri bu pagan as tanta prego ta fla no bo kila nsta na fama bu sa ntende so ki bu sa ntende prego prego ta kobra tranga fulha pa fiti bu sa ntende tranga fulha fla no abo pa beri beri bu ka pagan Você entende? É kel brinkadera ki rapaz ta leba na tudu brinkadera, na tudu cenas. É ki pessoas ten stadu ta gosta kes dos artista la, kes dos MC ki ten stadu ta representa, mano. I família, kenha ki é bon na djunta pregu pregu tranka fulha senpri é pa ta djunta senpri pamodi rapaz é un rezenha mesmu ate rapaz é un rezenha kada vez más es ta traze uns brinkadera más fixi más top i tanbe ses múzika kada vez más sa ta rebenta i tanbe kuza ki N fla tanbe ma es sina kontratu ku Loco Music un monti pisoas ka daba sertu mas Tranka fulha ku pregu pregu sina kontratu ku Loco Music mesmu, sa intende? É un produtora jovem ki sa ta ben, ki sa ta ben ku sangi novu, dja ben ku kara novu, pregu pregu, Tranka fulha i otus artista tanbe di mesmu vertenti ou di stilu diferenti i ki sa start ta inova i rapaz fla ma ti ku Burna Boy ma es podi kanta i N odja ma produtora la sa da rapaz liberdadi di trabadja ku ken ki es kre i sa ta invisti dinheru realmenti na kenha ki es kre pa es trabadja ku el e isu é inportanti pamodi Dia di oji di múzika, bu ten ki tene txeu dinheru pa bu invisti, pa bu pode ter ritornu pa múzika. Oji en dia ka sta kusta baratu, sta ta kusta karu i kes nova jerason ki sta ta ben li sta ser más konplikadu. Má si bu ten forsa, bu ten vontadi, ka bu dizisti. Nton é isu, manu. Tranka Fulha ku Prego Prego dja sina kontratu ku Loco Music. Prego Prego é se primeru kontratu di se karera. Nton N ta spera ma é un muntis di más i muntis di más ki nova jerason tanbê ta ten mesmu oportunidadi Ki rapaz ta ten oji na múzika, rapaz di sufriba antis, dja trabadjaba antis, dja da ses power o másimu ki es puder i es tene ses nomi undi ki es tene. Nton, kel nhos manda pa un MC, nu ta termina pa li. Nton, nu ben fla so un bokadu di senas ki nu xinti memu i rapaz brinkalion, txeu piada, bu sa intendi, pregu pregu, tranga fria na boka boka. Mano, kel vídeo ka sta txeu disponível pa poi un padás, má N ta ben poi un padás, nhos ta txeka sénas ki rola entri mi es pregu pregu, tranka fulha na kes momentu di rezenha la na programa boka a boka, ok? Fui! Klika es mano pun MC pika dos pika, nu sta fitxadu na 10 a 10, akredita si bu kre ma forsa, foku e fé, nunka ka bu dizisti mo, stay foku, mante bu foku, ka dexa ningen fla-u ma bu ka ta faze nada no, faze indipendenti di algen, faze bu parti ma bu ta konsigi txiga la. Fui! Bless!